Dwi wedi dewis Spirit 58 achos mae'n nghariad i at bêl-droed Cymru, ffasiwn, cerddoriaeth i gyd yn dod i fan un busnes. Dwi'n credu bod Tim Williams di llwyddo i greu cymuned o fans pêl-droed mor frwdfrydig. Da ni yma yn y Bala yn siop Spirit 58, t-shirts, beanies, bucket hats, pob dim pêl-droed Cymru. Tim, diolch yn fawr iawn am gyfarfod efo ni. No worries, ynddo, diolch. Be nath cynnydd ysbrydoli chdi i gychwyn y cwmni, be oedd yr angen? Cefnogi Cymru i ffwr, a gweld be oedd y gwmpas i yn y stands away ends Cymru. Ni'n meddwl, mae'n y marchnad i pobl allan yna sy'n dim just necessarily eisiau replica shirts. Ydy cerddoriaeth i cael unrhyw fath o ddylanwad ar beth ti'n wisgo neu beth ti'n neud heddiw? Yndi, big influence i lot o bobl, really. Obviously, oedd y Manchester scene yn y late 80s, early 90s yn effeithio lot yn ni, cos oedd y car neu minibus o hyd yn mynd i watcho bands fel Happy Mondays, Stone Roses, Northside, Flowered Up, Primal Scream bands fel ne. A mynd i watcho nhw yn llefydd fel Liverpool a Manchester a gweld be oedd pobl yn y gigs ma'n gwisgo fyd. Yn y late 80s, early 90s, oedd U-Tant o gwmpas. O gen ni connection efo nhw, cos oedd nhw'n dilyn Cymru, hoffi ffwtbol, ac oedd nhw'n mwy o hwyl i efo bands fel U-Tant i gael o gigs yn nuts, Rhys Bor yn gwisgo leotard a Dr Martens o sombrero. Sîn Cymraeg am syni, reit serious. Oedd y U-Tant ddim. Dwi'n meddwl bod chdi'n rhan enfawr o pam bod y wal goch fod yn gael mor agos fel fans. Efo'r Euros, nath o kind of bildio rhywbeth really special. Ti'n kind of sylweddoli hyn? Dwi'n gweld hynny yn y gigs dwi'n rhoi on, really. Gigs ti'n rhoi ar yn Clwb Ifor cyn games. A hefyd, mae gen ti lwyfan yn y stadiwm. Mae fans Cymru o pob ardal o Cymru yn dod i'r gigs. Mae yna fans o Abertawe, Caerdydd, Newport a Wrexham a Pentrefi bach i gyd yn dod at ei gilydd. Na i weld chdi yn yr Euros nesaf.